Psaume 72. Prospérité terrestre des impies et résurrection glorieuse du juste. Psaume d'Asaph. Cantique contre l'Assyrien. Que Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur droit. Pour moi, mes pieds ont presque chancelé, mes pas ont failli glisser. Parce que j'ai envié les impies en voyant la paix des pécheurs, qu'à la mort ne les tourmente pas, et ils restent fermes quand l'épreuve les flagelle. Ils sont exemptés de la peine des hommes, avec les autres ils ne sont pas frappés. C'est pourquoi l'orgueil les a saisis, ils s'enveloppent dans leur injustice et leur impiété. L'injustice suinte de leur graisse, ils suivent le penchant de leur cœur. Ils ne pensent et ne disent que le mal, ils ont proféré l'injustice contre le Très-Haut. Ils ont ouvert la bouche contre le ciel, et leur langue a sévi sur la terre. Aussi mon peuple se tourne vers eux, puisqu'on trouve chez eux des jours de bonheur. Ils disent, comment Dieu le saurait-il? Le Très-Haut en a-t-il connaissance? Vois, tels sont les pécheurs, ils prospèrent. Ils possèdent en ce monde la richesse. Et j'ai dit, est-ce donc en vain que j'ai gardé mon cœur pur, et que j'ai lavé mes mains parmi les innocents? Tout le jour j'étais frappé, et mon châtiment durait jusqu'au matin. Et je dirais, Zé. Je parlerai ainsi. Voici que je me séparais de la race de tes fils. Je cherchais donc à comprendre. Ce fut pour moi un grand labeur, jusqu'à ce que j'entre dans le sanctuaire de Dieu et que je comprenne quelle sera leur fin. En vérité, à cause de leur tromperie, tu fais venir sur eux le malheur. Tu les renverses quand ils s'élèvent. Comment se sont-ils écroulés? Ils ont soudain disparu, ils ont péri à cause de leur iniquité. Comme se dissipe un songe au réveil, Seigneur, tu as anéanti leur image dans ta cité. Mon cœur était en feu et mes reins bouleversés. J'ai été réduit à rien et je n'ai plus rien su. J'étais comme une bête de somme devant toi et je suis sans cesse avec toi. Tu m'as saisi la main droite et tu m'as guidé par ton conseil. Tu m'as pris avec toi dans la gloire. Qu'y a-t-il pour moi dans le ciel? Ai-je désiré autre chose que toi sur la terre? Mon cœur et ma chair ont défailli. Ô Dieu, tu es le Dieu de mon cœur et mon partage pour l'éternité. Mais ceux qui s'éloignent de toi périront. Tu as détruit tous ceux qui se sont prostitués en s'écartant de toi. Pour moi, mon bonheur est de m'attacher à Dieu, de mettre mon espérance dans le Seigneur, afin de publier toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion. Psaume 73, supplication de l'Église persécutée. Psaume de sagesse d'Asaph. Pourquoi, ô Dieu, nous as-tu rejetés pour toujours? Pourquoi ta colère s'est-elle enflammée contre les brebis de ton pâturage? Souviens-toi de ce peuple que tu as rassemblé, que tu as acquis à l'origine. Tu as délivré le sceptre de ton héritage, ce mont Sion où tu as établi ta demeure. Lève tes mains contre leur insolence sans fin. L'ennemi a fait tant de mal dans ton sanctuaire. Ceux qui te haïssent ont montré leur orgueil au milieu de tes fêtes. Ils ont placé leur emblème à la place des nôtres, sans savoir ce qu'ils faisaient, au fronton des portes. Comme on abat les arbres d'une forêt, à coups de hache ils ont brisé les portes, tous ensemble. Avec la hache et la cognée, ils ont tout renversé. Ils ont mis le feu à ton sanctuaire, ils ont renversé et profané la demeure de ton nom. Ils ont dit dans leur cœur, toute leur engeance comme un seul homme. Venez, faisons cesser dans le pays toutes les fêtes de Dieu. Nous ne voyons plus nos emblèmes, il n'y a plus de prophètes, et personne n'aura plus connaissance de nous. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'ennemi nous insultera-t-il? L'adversaire outragera-t-il ton nom à jamais? Pourquoi retiens-tu ta main? Pourquoi caches-tu sans fin ta droite en ton sein? Pourtant Dieu était notre roi dès avant les siècles. Il a accompli notre salut au milieu de la terre. C'est toi qui as rendu solide la mer, en ta puissance qui a brisé les têtes des dragons dans les eaux. C'est toi qui as écrasé les têtes du dragon, qu'il a donné en nourriture au peuple d'Éthiopie. C'est toi qui as fait jaillir des sources et des torrents, qui as mis à sec les fleuves d'Éthane. Le jour est à toi, et la nuit t'appartient. Tu as assigné leur place à l'aurore et au soleil. Tu as fait toutes les beautés de la terre, l'été et le printemps, c'est toi qui les as façonnés. Rappelle-toi, l'ennemi a outragé le Seigneur, et un peuple insensé a profané ton nom. Ne livre pas aux bêtes une âme qui te confesse. N'oublie pas pour toujours les âmes de tes pauvres.
Tourne les yeux vers ton testament, car ceux dont le regard s'est obscurci sur la terre ont rempli leur maison d'iniquité. Que l'humilié et l'offensé ne soient pas repoussés, le pauvre et l'indigent loueront ton nom. Lève-toi, ô Dieu, défends ta cause. Souviens-toi des outrages que l'insensé profère contre toi tout le jour. N'oublie pas la clameur de ceux qui te supplient, l'orgueil de ceux qui te haïssent monte sans cesse. Psaume 74, le jugement divin. Pour la fin, ne courons pas. Cantique d'Asaph. Nous te confesserons, ô Dieu, nous te confesserons, et nous invoquerons ton nom. Je raconterai toutes tes merveilles. Au temps que j'aurai fixé, moi je jugerai avec droiture. La terre s'est dissoute avec tous ses habitants, c'est moi qui en avais affermi les colonnes. J'ai dit aux méchants, ne faites pas le mal, et aux pécheurs, n'élevez pas votre corne. N'élevez pas si haut votre corne, ne dites pas de blasphème contre Dieu. Car ce n'est ni de l'Orient ni de l'Occident, ni des montagnes du désert que viendra le salut. C'est Dieu qui juge, celui-ci il l'abaisse, celui-là il l'élève. Car une coupe est dans la main du Seigneur, pleine de vin pur mêlé d'aromates. Il en a versé d'un côté à l'autre, mais sa lie n'a pas été épuisée. Ils en boiront tous les pécheurs de la terre. Et moi, je serai dans l'allégresse pour l'éternité. Je chanterai un psaume pour le Dieu de Jacob. Je briserai la corne de tous les pécheurs, et la corne du juste sera exaltée. Psaume 75. Action de grâce pour la délivrance de l'Église. Pour la fin, hymne, psaume d'Asaph, cantique contre l'Assyrien. Dieu est connu en Judée, en Israël son nom est grand. Le lieu où il réside, c'est la paix, et sa demeure est en Sion. Là, il a brisé la corne de l'arc, le bouclier, l'épée et la guerre. Tu répands un éclat merveilleux depuis les montagnes éternelles. Ils ont été troublés, tous ceux dont le cœur est sans intelligence. Ils ont dormi de leur sommeil, ils n'ont plus rien trouvé dans leurs mains, tous les hommes avides de richesse. À ta menace, Dieu de Jacob, ils se sont endormis, ceux qui montaient des chevaux. Tu es redoutable, et qui te résistera? Depuis les origines pèse ta colère. Du ciel tu as fait entendre la sentence, la terre a tremblé et s'est apaisée. Lorsque Dieu s'est levé pour rendre justice, pour sauver tous les doux de la terre. Aussi la pensée de l'homme te confessera, et le souvenir qui lui en reste fera fête. Prononcez des vœux et accomplissez-les pour le Seigneur notre Dieu. Vous tous qui l'entourez, apportez-lui des présents. À celui qui est redoutable, qui retire l'esprit au prince, qui est redoutable au roi de la terre. Psaume 76. Méditation dans l'épreuve, sur les merveilles de jadis. Pour la fin, pour Iditoun, psaume d'Asaph. De ma voix j'ai crié vers le Seigneur, de ma voix j'ai crié vers Dieu et il m'a entendu. Au jour de ma tribulation j'ai cherché Dieu, j'ai tendu les mains vers lui dans la nuit, et je n'ai pas été déçu. Mon âme a refusé toute autre consolation. Je me suis souvenu de Dieu et j'ai été dans la joie. Quand je songeais à mes maux, mon esprit perdait courage. Mes yeux ont devancé les veilles de la nuit. J'ai été troublé et je n'ai point parlé. J'ai pensé aux jours anciens, je me suis souvenu des années d'autrefois et je méditais. La nuit, je peinais en mon cœur et mon esprit cherchait à comprendre. Est-ce pour toujours que le Seigneur nous rejette? Va-t-il cesser d'ajouter à sa bienveillance? Retranchera-t-il sa miséricorde à jamais? A-t-il mis fin à sa parole pour toutes les générations? Dieu oubliera-t-il d'avoir compassion? Ou dans sa colère retiendra-t-il ses miséricordes? J'ai dit, maintenant je commence. La droite du Très-Haut a changé. Je me suis souvenu des œuvres du Seigneur, et je me rappellerai tes merveilles depuis le commencement. Je méditerai sur toutes tes œuvres, et je réfléchirai sur tes desseins. Ô Dieu, dans le sein est ta voix. Quel Dieu est grand comme notre Dieu. Tu es un Dieu qui fait des merveilles, tu as fait connaître parmi les peuples ta puissance. Par ton bras tu as racheté ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu, elles ont craint. Les abîmes ont été troublés, le fracas des eaux s'est multiplié. Les nuées ont fait entendre leur voix, et tes flèches ont traversé les airs. La voix de ton tonnerre a retenti dans un tourbillon, tes éclairs ont brillé sur le monde,
la mer a frémi et tremblé. Dans la mer tu as frayé tes chemins, tes sentiers dans les grandes eaux, et tes traces ne seront pas connues. Tu as conduit ton peuple comme des brebis, par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 77. La sortie d'Égypte, figure des merveilles du Christ. Psaume de sagesse d'Asaph. Sois attentive à ma loi, ô mon peuple, incline ton oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour parler en parabole, je publierai des choses cachées depuis le commencement. Ce que nous avions entendu, nous l'avons connu et nos pères nous l'ont raconté. Ils ne l'ont pas caché à leurs enfants pour qu'ils les transmettent à une autre génération. Ils ont publié les louanges du Seigneur, ses hauts faits et les merveilles qu'il accomplit. Il a établi un témoignage en Jacob et mis une loi en Israël. Il a prescrit à nos pères d'en instruire leurs fils, afin que la génération suivante l'apprenne, les enfants qui naîtront et qu'ils se lèvent et la racontent à leurs fils, pour qu'ils mettent en Dieu leur espérance, pour qu'ils n'oublient pas les œuvres de Dieu et qu'ils observent ses commandements, pour qu'ils ne deviennent pas comme leur père, une génération mauvaise et révoltée, une génération qui n'a pas gardé un cœur droit et dont l'esprit ne s'est pas fié à Dieu. Les fils d'Éphraïm qui tendaient l'arc et tiraient ont tourné le dos au jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu et ont refusé de marcher dans sa loi. Ils ont oublié ses bienfaits et les merveilles qu'il leur avait donné de voir, les merveilles qu'il avait accomplies devant leur père dans la terre d'Égypte, dans la plaine de Tanis. Il fendit la mer et les fit passer, et il retint les eaux comme dans une outre. Il les conduisit le jour par une nuée, et toute la nuit dans l'illumination d'un feu. Il fendit le rocher dans le désert, et il les abreuva comme au grand abîme. Il fit jaillir l'eau du rocher, et il fit couler les eaux comme des fleuves. Mais ils continuèrent de pécher contre lui, ils remplirent d'amertume le Très-Haut en des lieux arides. Ils tentèrent Dieu dans leur cœur, en lui demandant à manger pour leurs âmes. Ils parlèrent mal de Dieu et dirent « Dieu pourra-t-il préparer une table dans le désert ?» Il a frappé le rocher, et les eaux ont coulé, et des torrents se sont répandus. Mais du pain est-il capable d'en donner, ou de préparer une table pour son peuple? Alors le Seigneur entendit, et il les rejeta. Un feu s'alluma contre Jacob, et la colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas eu foi en Dieu, et ils n'avaient pas mis leur espoir en son salut. Il commanda aux nuées d'en haut, et il ouvrit les portes du ciel. Il fit pleuvoir sur eux la manne pour les nourrir, et il leur donna le pain du ciel. L'homme mangea le pain des anges, il leur envoya des vives à satiété. Il fit lever dans le ciel le vent du midi, et il envoya par sa puissance le vent du nord. Et il fit pleuvoir sur eux de la viande, comme de la poussière, et les oiseaux ailés comme le sable des mers. Et ils tombèrent au milieu de leurs champs, tout autour de leurs tentes. Ils mangèrent et en furent grandement rassasiés, et il leur accorda ce qu'ils désiraient. Ils ne furent pas privés de ce qu'ils convoitaient. Mais leur nourriture était encore dans leur bouche, que la colère de Dieu monta contre eux, et il tua les plus robustes d'entre eux. Il fit tomber l'élite d'Israël. Malgré cela, ils péchèrent encore, et ils n'eurent pas foi en ses merveilles. Alors leurs jours s'évanouirent dans la vanité, et leurs années furent abrégées. Quand il les faisait mourir, ils le cherchaient, ils revenaient, et dès l'aurore ils allaient vers Dieu. Ils se souvenaient que Dieu était leur secours, et que le Très-Haut était leur Rédempteur. Mais ils ne l'aimaient que de bouche, et de leur langue ils lui mentaient. Car leur cœur n'était pas droit envers lui, et ils ne furent pas fidèles à son alliance. Mais lui qui est miséricordieux, il pardonnera leurs péchés et ne les anéantira pas. Très souvent il détournera son courroux, et n'allumera pas toute sa colère. Il se souvint qu'ils étaient chers, un souffle qui s'en va et qui ne revient plus. Que de fois ils le remplirent d'amertume dans le désert, et excitèrent son courroux dans la terre sans eau. Ils revenaient tenter Dieu, et ils irritaient le Saint d'Israël. Il ne se souvenait plus de sa main, ni de jour où il les racheta de la main de l'oppresseur, ni des signes qu'il accomplit en Égypte, de ses prodiges dans la plaine de Tanis, et comment il avait changé en sang leurs fleuves et leurs eaux pour les empêcher de boire. Il envoya contre eux des mouches qui dévoraient, et des grenouilles qui amenaient la corruption. Il livra leur récolte à la rouille, et leur labeur aux sauterelles.
Il fit périr leurs vignes par la grêle et leurs mûriers par le gel. Il livra leur bétail à la grêle et leurs possessions au feu. Il lança contre eux la fureur de son courroux, l'indignation, la colère et la tribulation, envoyées par des anges de malheur. Il ouvrit un chemin à sa colère, il ne préserva pas leurs âmes de la mort, et il livra pareillement leur bétail à la mort. Il frappa tous les premiers-nés dans la terre d'Égypte, les prémices de tout leur labeur dans les tentes de Cham. Et il prit en main son peuple, comme des brebis il les fit monter comme un troupeau dans le désert. Il les conduisit plein d'espérance. Ils n'eurent rien à craindre, et la mer recouvrit leur ennemi. Et il les introduisit sur la montagne de sa sainteté, la montagne que sa droite avait acquise. Et il chassa devant eux les nations, et il leur distribua au cordeau une part de sa terre. Et il fit habiter sous les tentes des païens les tribus d'Israël. Et ils tentèrent le Dieu Très-Haut, et le remplirent d'amertume, et ils ne gardèrent pas ses témoignages. Mais ils se détournèrent et se révoltèrent, à l'exemple de leur père. Ils se retournèrent comme un arc faussé. Ils l'irritèrent sur leur haut lieu, et ils le rendirent jaloux par leurs idoles. Dieu entendit et les méprisa, et avec force il réduisit à rien Israël. Il rejeta le tabernacle de Silo, son tabernacle où il avait demeuré parmi les hommes. Et il livra leur force à la captivité, leur splendeur à la main de l'ennemi. Et il livra son peuple au glaive, et il méprisa son héritage. Le feu dévora ses jeunes hommes, et leurs vierges ne furent pas pleurées. Leurs prêtres tombèrent sous le glaive, et on n'y fit pas de lamentation pour leurs veuves. Et le Seigneur s'éveilla comme un dormeur, comme un héros terrassé par le vin. Il frappa ses ennemis en déroute, il les couvrit d'une honte éternelle. Il rejeta la tente de Jacob, et il n'élut pas la tribu d'Éphraïm. Mais il élut la tribu de Juda, le mont Sion qu'il a aimé. Et il bâtit son sanctuaire, pareil à la licorne sur la terre, il l'a établi pour l'éternité. Et il élut David son serviteur, il le tira des troupeaux des brebis, de derrière les brebis mères il le prit, pour qu'il soit le pasteur de Jacob, son serviteur, et d'Israël son héritage. Et il les mena au pâturage, dans l'innocence de son cœur, et il les guida d'une main sage. Psaume 78. Supplication de l'Église dans la persécution. Psaume d'Asaph. Ô Dieu, les nations sont venues dans ton héritage. Elles ont souillé ton temple saint, elles ont fait de Jérusalem une cabane dans un champ. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes saints aux bêtes de la terre. Elles ont répandu leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem, et il n'y avait personne pour les ensevelir. Nous sommes devenus l'opprobre de nos voisins, la fable et la risée de notre entourage. Jusqu'à quand, Seigneur, seras-tu sans fin irrité, et ta jalousie brûlera-t-elle comme un feu? Déverse ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas, et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom, car ils ont dévoré Jacob et rendu désert son territoire. Ne te souviens plus de nos iniquités d'autrefois, que tes miséricordes viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes devenus pauvres à l'extrême. Aide-nous, Dieu notre Sauveur, à cause de la gloire de ton nom. Seigneur, délivre-nous et pardonne nos péchés à cause de ton nom. De peur qu'on ne dise parmi les nations, où est-il leur Dieu? Que sous nos yeux les nations connaissent la vengeance du sang de tes serviteurs qui fut versé. Que le gémissement des captifs vienne devant toi, par la puissance de ton bras. Protège les fils des victimes, et fais retomber cette fois dans le sein de nos voisins l'insulte qu'ils t'ont faite, Seigneur. Mais nous, ton peuple, les brebis de ton pâturage, nous te confesserons éternellement, ô Dieu, d'âge en âge nous annoncerons ta louange. Psaume 79. Prière pour la délivrance de l'Église. Pour la fin, sur ceux qui seront changés, témoignage d'Asaph, psaume sur l'Assyrien. Pasteur d'Israël, sois attentif, toi qui mènes Joseph comme une brebis, toi qui sièges sur les chérubins, apparais dans ta splendeur. Devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta puissance et viens nous sauver. Ô Dieu, fais-nous revenir, fais resplendir ta face et nous serons sauvés. Seigneur Dieu des puissances,
Jusqu'à quand seras-tu irrité devant la prière de ton serviteur? Jusqu'à quand nous feras-tu manger un pain de larmes? Nous abreuveras-tu de larmes à pleine mesure? Tu as fait de nous un sujet de querelle pour nos voisins, et nos ennemis se sont moqués de nous. Seigneur Dieu des puissances, fais-nous revenir, fais resplendir ta face et nous serons sauvés. D'Égypte tu as transporté une vigne, tu as chassé les nations et tu l'as plantée. Tu as été un guide devant elle sur le chemin, tu as planté ses racines et elle a rempli la terre. Son ombre couvrait les montagnes et ses rameaux les cèdres de Dieu. Elle étendit ses sarments jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu abattu sa clôture, de sorte que tout passant empile les grappes? Le sanglier de la forêt l'a ravagé, et l'animal solitaire en a fait sa pâture. Dieu des puissances, reviens donc, regarde du haut du ciel et vois, et visite cette vigne, restaure celle que ta droite a plantée, et le Fils de l'homme que tu as rempli de force pour toi. Ils l'ont brûlé au feu et arraché aux reproches de ta face, ils périront. Que ta main soit sur l'homme, de ta droite sur le Fils de l'homme que tu as rempli de force pour toi. Et jamais plus nous ne partirons loin de toi. Tu nous donneras la vie et nous invoquerons ton nom. Seigneur de Dieu des puissances, fais-nous revenir. Fais resplendir ta face et nous serons sauvés. Psaume 80. Le Christ guide et nourrit son Église. Pour la fin, sur les pressoirs, cantique d'Asaph. Exultez pour Dieu notre secours, acclamez le Dieu de Jacob, chantez un psaume, frappez le tambourin, jouez de la douce harpe et de la cithare, sonnez de la trompette pour la nouvelle lune, au jour insigne de notre fête, car c'est un précepte pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob, un témoignage qu'il a donné à Joseph quand il sortit de la terre d'Égypte, quand il entendit une langue qu'il ne connaissait pas. Il déchargea ses épaules du fardeau, ses mains qui avaient porté la corbeille. Dans la tribulation tu m'as invoqué, et je t'ai délivré. Je t'ai exaucé au secret de la tempête, je t'ai éprouvé auprès des eaux de contradiction. Écoute mon peuple, je vais te parler. Israël, je témoignerai devant toi. Si tu m'écoutes, il n'y aura pas chez toi de Dieu nouveau, tu n'adoreras pas un Dieu étranger. Car je suis le Seigneur ton Dieu, qui t'ai fait monter de la terre d'Égypte. Ouvre large ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix, Israël ne m'a pas prêté attention. Et je les ai abandonnés au désir de leur cœur. Ils marcheront ne suivant que leurs conseils. Si mon peuple m'avait écouté, si Israël avait marché dans mes voies, en un instant j'aurais humilié ses ennemis, et j'aurais fait peser ma main sur ses oppresseurs. Les ennemis du Seigneur lui ont menti, le temps de leur châtiment durera éternellement. Mais il a nourri les siens de la fleur du froment, et il les a rassasiés du miel du rocher. Psaume 80. Prévarication d'Israël, évocation des nations. Psaume d'Asaph. Dieu s'est dressé dans le rassemblement des dieux. Au milieu d'eux il juge les dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous injustement, et prendrez-vous le parti des pécheurs? Rendez justice à l'indigent et à l'orphelin. Faites droit à l'humble et au pauvre. Libérez le pauvre et l'indigent, et délivrez-le de la main du pécheur. Ils n'ont ni savoir ni intelligence, ils marchent dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre seront ébranlés. J'ai dit, vous êtes des dieux, et tous des fils du Très-Haut. Mais, vous, comme des hommes, vous mourrez, comme l'un des princes, vous tomberez. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car tu auras toutes les nations pour héritage. Psaume 82. Supplication de l'Église persécutée. Cantique, psaume d'Asaph. Ô Dieu, qui sera semblable à toi? Ne garde plus le silence, laisse là ta douceur, ô Dieu, car voici que tes ennemis se sont fait entendre, et ceux qui te haïssent ont relevé la tête. Contre ton peuple, ils ont tramé un complot, ils ont conspiré contre tes saints. Ils ont dit, venez, détruisez-les d'entre les nations, et qu'on n'ait plus souvenir du nom d'Israël. Ils ont conspiré en plein accord, tous ensemble ils ont fait alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Agaréniens, Gébal, Ammon et Amalek, les étrangers avec les habitants de Tyr, même Assur s'est joint à eux.
Il est venu en aide aux fils de Lot. Traite-les comme Madian et Sisara, comme Yabin au torrent de Kisson. Ils ont été détruits en Endor, ils sont devenus comme le fumier de la terre. Traite leurs princes comme Horeb et Zeb, Zébé et Salmana, tous leurs princes. Eux qui disaient, prenons pour héritage le sanctuaire de Dieu. Mon Dieu, fais-les tourbillonner comme une roue, comme de la paille emportée par le vent, tel un feu qui dévore la forêt, et comme une flamme qui embrase les montagnes. Tu les poursuivras de ta tempête, et dans ta colère tu les jetteras dans le trouble. Couvre leur visage de honte, ils chercheront ton nom, Seigneur. Qu'ils rougissent et soient dans le trouble pour l'éternité, qu'ils soient confondus et qu'ils périssent, et qu'ils sachent que ton nom est le Seigneur, toi le seul Très-Haut sur toute la terre. Psaume 83. L'ascension vers la demeure de Dieu. Pour la fin, sur les pressoirs des fils de Corée. Que tes tabernacles sont aimés, Seigneur des puissances. Mon âme soupire et languit après les parvis du Seigneur. Mon cœur et ma chair exultent pour le Dieu vivant. Même le passereau se trouve un gîte, et l'hirondelle un nid pour y placer ses petits. Tes autels, Seigneur des puissances, mon roi et mon Dieu. Bienheureux ceux qui habitent dans ta maison, dans les siècles des siècles, ils te loueront. Bienheureux l'homme qui a en toi ton soutien. En son cœur il a disposé des ascensions, dans la vallée des armes vers le lieu que Dieu a fixé. Car celui qui a donné la loi donnera la bénédiction. Ils iront de vertu en vertu. Le Dieu des dieux se fera voir en Sion. Seigneur Dieu des puissances, exauce ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi notre protecteur, regarde, ô Dieu, et jette les yeux sur la face de ton Christ. Car un jour dans tes tabernacles en vaut plus que 1000. J'ai préféré la dernière place dans la maison de mon Dieu, plutôt que d'habiter sous les tentes des pécheurs. Car le Seigneur aime la miséricorde et la vérité, il donnera la grâce et la gloire. Il ne refusera aucun de ses biens à ceux qui marchent dans l'innocence. Seigneur des puissances, bienheureux l'homme qui met en toi son espérance. Psaume 84. L'incarnation du Christ est l'œuvre du salut. Pour la fin, psaume des fils de Corée. Tu as été bienveillant, Seigneur, envers ta terre, tu as fait revenir les captifs de Jacob. Tu as remis l'iniquité de ton peuple, tu as couvert tous ses péchés. Tu as apaisé toute ta colère, tu es revenu de l'ardeur de ton courroux. Fais-nous revenir, Dieu notre Sauveur, et détourne de nous ton courroux. Seras-tu à jamais irrité contre nous, et étendras-tu ta colère de génération en génération? Ô Dieu, tu reviendras et tu nous donneras la vie, et ton peuple se réjouira en toi. Montre-nous, Seigneur, ta miséricorde, et donne-nous ton salut. J'écouterai ce que dira au-dedans de moi le Seigneur, car il parlera de paix pour son peuple, pour ses saints et pour ceux qui tournent vers lui leur cœur. Oui, son salut est proche pour ceux qui le craignent, et sa gloire va habiter sur notre terre. La miséricorde et la vérité se sont rencontrées, la justice et la paix se sont embrassées. La vérité s'est levée de la terre, et la justice a regardé depuis le ciel. Car le Seigneur répandra sa douce bonté, et notre terre donnera son fruit. La justice marchera devant lui, et sur la voie il posera ses pas. Psaume 85. Supplication de l'Église dans l'épreuve. Prière de David. Incline, Seigneur, ton oreille, et exauce-moi, car je suis pauvre et indigent. Garde mon âme, car je suis saint. Ô mon Dieu, sauve ton serviteur qui a mis en toi son espérance. Aie pitié de moi, Seigneur, car j'ai crié vers toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car j'ai élevé mon âme vers toi. Car tu es, Seigneur, plein de douceur et de bonté, et rempli de miséricorde pour ceux qui t'invoquent. Écoute, Seigneur, ma prière, et sois attentif à la voix de ma supplication. Au jour de ma tribulation, j'ai crié vers toi, car tu m'as exaucé. Nul n'est semblable à toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront, elles se prosterneront devant toi, Seigneur, et elles glorifieront ton nom dans les siècles. Car tu es grand et tu fais des merveilles, toi seul es Dieu. Conduis-moi, Seigneur, dans ta voie, et je marcherai dans ta vérité. Que mon cœur trouve sa joie à craindre ton nom. Je te confesserai, Seigneur mon Dieu,
de tout mon cœur et je glorifierai ton nom éternellement. Car ta miséricorde est grande envers moi, et tu as retiré mon âme du plus profond de l'enfer. Ô Dieu, ceux qui transgressent ta loi se sont levés contre moi. Le rassemblement des puissants a cherché mon âme. Ils ne t'ont pas placé devant leurs yeux. Mais toi, Seigneur, mon Dieu, tu es compatissant et miséricordieux, patient, plein de miséricorde et de vérité. Regarde vers moi et aie pitié de moi. Donne ta force à ton enfant et sauve le fils de ta servante. Accorde-moi un signe de salut, qu'il voie ceux qui me haïssent, et qu'ils soient confondus, car c'est toi, Seigneur, qui m'as aidé et consolé. Psaume 86. Des fils de Corée, psaume cantique. Ses fondations reposent sur les saintes montagnes. Le Seigneur aime les portes de Sion plus que toutes les tentes de Jacob. On a dit de toi des choses glorieuses, cité de Dieu. Je ferai mémoire de Rahab et de Babylone devant ceux qui me connaissent. Voici que des étrangers et Tyr et le peuple d'Éthiopie tous y sont nés. On dira Sion est ma mère, et un homme est né en elle. Lui-même le Très-Haut en a posé les fondements. Le Seigneur leur racontera dans les Écritures des peuples et des princes, de tous ceux qui sont en elle. Ils sont semblables à des multitudes joyeuses, tous ceux qui ont en toi leur demeure. Psaume 87. La descente du Christ aux enfers. Cantique. Psaume des fils de Corée pour la fin, sur Maëleth. Discours caché de sagesse, d'Éthan l'Israélite. Seigneur, Dieu de mon salut, le jour et la nuit j'ai crié devant toi. Que ma prière entre en ta présence, incline l'oreille vers ma supplication. Car mon âme est remplie de maux, et ma vie est au bord des enfers. J'ai été compté parmi ceux qui descendent dans la fosse, et je suis devenu comme un homme sans secours, libre parmi les morts. Comme ceux qui ont été tués et dorment dans la tombe, eux dont tu ne te souviens plus, et que tu as écartés loin de ta main. On m'a mis au plus profond de la fosse dans les ténèbres et l'ombre de la mort. Sur moi s'est appesantie ta colère, et tu as fait passer sur moi tous tes flots. Tu as éloigné de moi mes compagnons, ils m'ont pris en horreur. J'ai été livré et je ne puis m'échapper. Mes yeux sont usés par la misère, j'ai crié vers toi, Seigneur, tout le jour. J'ai tendu les mains vers toi. Pour les morts feras-tu des merveilles, ou les médecins les ressusciteront-ils afin qu'ils te confessent? Parlera-t-on de ta miséricorde dans ta tombe, de ta vérité au lieu de perdition? Connaîtra-t-on dans les ténèbres tes merveilles, et ta justice au pays de l'oubli? Et moi j'ai crié vers toi, Seigneur, le matin ma prière ira au-devant de toi. Pourquoi, Seigneur, repousser mon âme, détourner de moi ta face? Je suis pauvre et dans la peine depuis ma jeunesse. J'ai été élevé puis humilié et abattu. Sur moi ont passé tes colères, tes terreurs m'ont épouvanté. Elles me cernent comme de l'eau tout le jour, elles se referment sur moi tout ensemble. Tu as éloigné de moi mes amis et mes proches, et ma compagnon à cause de ma misère. Psaume 88. L'accomplissement dans le Christ des promesses faites à David. Psaume de sagesse d'Éthan l'Israélite. Tes miséricordes, Seigneur, éternellement je les chanterai. De génération en génération ma bouche annoncera ta vérité. Car tu as dit, la miséricorde est un édifice éternel. Dans les cieux est préparée ta vérité. J'ai établi un testament pour mes élus. J'ai fait un serment à David mon serviteur. Je te préparerai une descendance à jamais. J'affermirai ton trône dans les âges des âges. Les cieux confessent tes merveilles, Seigneur, et ta vérité dans l'assemblée des saints. Qui donc dans les nues est comparable au Seigneur, et qui sera semblable au Seigneur parmi les fils de Dieu? Dieu est glorifié dans le conseil des saints, il est grand et terrible, plus que tous ceux qui l'entourent. Seigneur Dieu des puissances, qui est semblable à toi? Tu es puissant, Seigneur, et ta vérité t'environne. C'est toi qui maîtrises la puissance de la mer, et tu apaises l'agitation de ses flots. Tu as humilié l'orgueilleux, tu l'as blessé à mort, par la force de ton bras, tu as dispersé tes ennemis. À toi sont les cieux et à toi la terre, c'est toi qui as fondé l'univers et sa plénitude. Tu as créé l'Aquilon et la mer, le Tabor et l'Hermon exulteront à ton nom. À toi ce bras avec sa puissance, que ta main soit forte, que ta droite se lève.
La justice et l'équité sont les bases de ton trône. La miséricorde et la vérité marcheront devant ta face. Bienheureux le peuple qui connaît la jubilation. Seigneur, ils marcheront à la lumière de ta face. En ton nom, ils exulteront tous les jours, et en ta justice, ils seront exaltés. Car la force dont ils se glorifient, c'est toi, et en ta bienveillance, notre corne sera exaltée. Car notre secours vient du Seigneur, du Saint d'Israël, notre roi. Jadis, en vision, tu as parlé à tes fils et tu as dit : j'ai prêté assistance à un héros, et j'ai exalté mon élu d'entre mon peuple. J'ai trouvé David mon serviteur, je lui ai donné l'onction de mon huile sainte. Car ma main le prendra sous sa garde, et mon bras le fortifiera. L'ennemi n'aura pas sur lui le dessus, et le fils d'iniquité ne pourra lui nuire. Je taillerai en pièces ses ennemis devant lui, et je mettrai en fuite ceux qui le haïssent. Ma vérité et ma miséricorde seront avec lui, et en mon nom s'élèvera sa corne. J'étendrai sa main sur la mer, et sa droite sur les fleuves. Il m'invoquera. Tu es mon Père, mon Dieu, tu me prends avec toi et me sauves. Et moi je ferai de lui le premier-né, plus élevé que tous les rois de la terre. Éternellement je lui garderai ma miséricorde, et mon testament lui sera fidèle. J'établirai pour toujours sa lignée, et son trône sera comme les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi, et s'ils ne marchent pas selon mes jugements, s'ils violent mes préceptes et ne gardent pas mes commandements, je visiterai avec des verges leur iniquité, et avec des coups leur péché. Mais je ne lui retirerai pas ma miséricorde, et en ma vérité je ne lui ferai aucun tort. Je ne violerai pas mon testament, et je ne démentirai pas les paroles de mes lèvres. Une fois pour toutes je l'ai juré dans mon sanctuaire, jamais je ne mentirai à David. Sa lignée demeurera éternellement, et son trône sera comme le soleil devant moi, comme la lune qui est établie pour toujours. Le témoin qui est dans le ciel est digne de foi. Et pourtant, tu as rejeté et méprisé, tu as repoussé ton Christ, tu as aboli le testament donné à ton serviteur, tu as profané jusqu'à terre son sanctuaire, tu as abattu toutes ses clôtures, tu as rempli de crainte ses forteresses. Tous les passants du chemin l'ont pillé, il est devenu l'opprobre de ses voisins. Tu as exalté la droite de ses oppresseurs, tu as réjoui tous ses ennemis. Tu l'as privé du secours de son glaive, et tu ne l'as pas aidé dans le combat. Tu l'as dépouillé de sa pureté, tu as brisé son trône contre terre. Tu as abrégé ses jours, tu as répandu sur lui la honte. Jusqu'à quand, Seigneur, te détourneras-tu sans fin? Ta colère brûlera-t-elle comme un feu? Souviens-toi de ce qu'est ma substance. As-tu créé pour rien tous les fils des hommes? Est-il un homme qui vivra et ne verra pas la mort, qui arrachera son âme à la griffe des enfers? Où sont tes miséricordes d'autrefois, Seigneur, que tu avais juré à David en ta vérité? Souviens-toi, Seigneur, de l'outrage que des nations nombreuses ont fait à tes serviteurs, et que je porte en mon sein. De l'outrage qu'ont fait tes ennemis, Seigneur, de l'outrage envers l'échange accompli par ton Christ. Béni soit le Seigneur dans l'éternité, qu'il en soit ainsi, qu'il en soit ainsi. Psaume 89. Fragilité de l'homme, appelé cependant à la déification. Prière de Moïse, l'homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, que la terre et le monde aient été formés, de l'éternité à l'éternité, tu es. Ne rejette pas l'homme dans l'humiliation, mais dis, revenez, fils des hommes. Car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier, qui n'est plus, comme une veille de la nuit. C'est peu de chose que les années de l'homme, en un matin elles passent comme l'herbe. Le matin elle fleurit, et elle passe. Le soir elle se flétrit, durcit, et se dessèche. Car nous avons défailli sous ta colère, nous avons été troublés par ta fureur. Tu as mis nos iniquités devant toi, notre existence à la lumière de ta face. C'est pourquoi tous nos jours se sont évanouis, et nous avons défailli sous ta colère. Nos années sont comme une toile d'araignée. Le temps de nos années fait 70 ans pour les plus robustes, 80 ans, et le surplus n'est que peine et douleur. Mais la douceur du Seigneur nous visite et nous enseigne. Qui connaît la puissance de ta colère, et dans ta crainte mesure ton courroux. Fais-nous connaître ta droite, et qu'ainsi tes leçons rendent sages nos cœurs. Reviens, Seigneur, jusqu'à quand? Sois enclin à la pitié envers tes serviteurs.
Nous avons été comblés de ta miséricorde au matin, et nous avons été dans la joie et l'allégresse tous les jours de notre vie. Nous avons été remplis de joie à la place des jours où tu nous as humiliés, des années où nous connûmes le malheur. Jette les yeux sur tes serviteurs et sur tes œuvres, et guide leurs fils. Que la splendeur du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Dirige d'en haut les œuvres de nos mains. Dirige le travail de nos mains.